Dalan, kinapudno ken biag. Ay masurunak no malaglagip ko ti manugang ta. Marigrigat matlaunay ay tawan pa'y dagana at talunin na. Ay, aga at apakpaykit din. At inalawa at talon ta ti inalmanan day dya lalaki. Ay, saan lang nga atap? No dikat day tatipudnaw. Ay uunay mat ngamen dya anak ta. Kasla mapukpukawan iti lalaki. Diyakit din mamirmiraot nga awan pulusan ikuan at ipinili na. Ginayuman samit na dya amartin ti anak ta. Ay no apay mat ati pay anak ta tinakatumpong iti kasi aklasit lalaki. No mabalin la ko mga ibabawi ti panagasawa da. Ay sinalbag ngamin day ta nga ayat-ayat. Kaiso ti rason ti anak ta. Ay ayaten na kano day dya mamirmiraot. Papanam ka dita nagsapa ka ma. Inakman mangalay ti panaw. Tapalawa at basit ti kalapaw ta. Mabasa ngamin ti asidag ti ruangan no agtudo. May mayat nga agpaiso no lumawa basit ti malinungan. Mabasbasa ti asidag ti ruangan no agtudo. No makaalak-laki di iti adu apanaw. Uray nalawa ti atapak. Tapno mayat apagyanan iti aldaw no napudot. Mangikabil kan tumotan iti papag tapno may mayat. Ariglado day tabakat. Nangarun mat aglaba di tawaig. Saan na bali? Taas si dagmat diti kalapaw ti waig. Ala, inakmat ten, bagat. Diyo ka di kayat ti mapanagyan ijabalayo. Nagdakkal mat jabalayo. Mabain mat nila kay ko ang makipagyan kami latta kadatatang. Ay, managbabain ngamin nila kay mo. Ngam, nagagat kan nasingpat. Sa anak mat siguro nga agrigat iti sidong na. Sa maysa, nadungumat kanya. Aywan uray nakiasawa ka itibak nang no naranggas kan naimot. Ay, awan sir-serbina. Kay kayat ko pailaang ni Martin. Tanaragsak kami adwa. Uray marigrigat ti adda ka bibiyag ni. No ngay ayaban na kayo ni nanang mo ijabalay nyo. Nilakay ko ti mangaddang no kayat na amapan kami. Wan no saan. Panagtatalunan. Agam nasakit mo't day tasikat kan sakam. Ako lang. Kasanukan ngay ang makatalon. Isungarod. Ikan saya banjanak ta. Kan ti manugang ta. Tagyandan di tawi. Ni Martin ti pagtalunain. Wen sang agpaiso Imbag lang nga da ibabaon. No kasday nga agtudo. Una, agiwayway itinuang ka nagaradaw. Iyak matan makaradaw. Kaputa na sakit ti sikat kan sakak. Sige, tama pa anak iti ayanda. Damag ko ang nagpatakder da kano iti kalapaw da iti kakaiso na asular da Martin. Anya, kalapaw. Day tala ang ti kabaalan day ja Martin. Kasanon no ada sa nga ilida. Ay, no nagtungpal ko manili sa iti imbagak alipaten nanday ja lalaki. Di mayatlat ako matibiyag na. Nakaumay kayo matlanang. Umunag kayo Sanen. Umay ko la ibaga asaan ang makatalon ni tatang yo. Tanasakit ti sikat na. Umay kayo ko ba? Tada kayo ti katulungan na nga agtalon. Ibagak to na sumangpat ni Martin. No kayat na nga umay kami ichay, nanang. Anya ko ba nga iti di na kaya? Di yung mapanawan tuwing kalapaw yo. Naragsak kami dito'y kalapaw ni, nanang. Ay kasta ba ita? Ngam inton awan makanyo. Kasanod? Naragsak kayo kanilata. Saan may mat nga ipalubos nga agbisin kami? Tanagagat ni Martin, nanang. No agpay sumatlaang anagagat. Ibagam nga ron. Taumay kayo, ijabalay. Ala, ibagak. Apaman asumangpat ni Martin, nanang. Imbag ta simangpat kan lakay. Itay pa'y ngor-urayan ka. Ne, adda ka di parikot, bagat. Apay nga inururay na ka. Imay itay dito ni nanang.
Ha? Anya nga iti ginagara na. Kaya't da kan ni tata nga agawit ta iji balay da. Tatulungan ta kanu idang agtalon. Kayat da mapanta iji balay da? Saan ka di adidak kayat? Sa anak kanu ama ibagay ken ka. Tawan kanu dagami. Idinto, tanalawa ti dagayo. Saan ngamin akabaulan ni tatang kanu ti agtalon. Tanasakit ti sikat na kan tumang na. Ubing paimot ni tatang. Apay ang nasakitan ti sikat kan tumang na. Awan inubingan no sakit ti pagsasaritaan, lakay. O, kasano? Anya ti pangadeng mo? Agawit ta ka ti iji balay da tatang? Gargarat yung samad day taawit mo, pare. Wan pare, mapan kami iji balay da katugangag. Tatulungak kanong agtalon. Itatag ka sa pulan iti kadwa ng agtalon. Kaya't na namapan kayo di balay da, pare? Masapul amapan ko tulungan tagkasapulan kat nga rod. Amok ti ugali ti katugangan. Mata pobre. Tanang nga to ti panagkit-kita na iti bagina. Idi pa'y laeng. Nadlaw kon, ti kinamata pobre na. Ay, sayang. Naunaan na ka nangalakan ka. Kasapulak ti kadwa di talon kahit. Ha? Kasta ka di? Ay, sayang. Ay, kasapulan mo't ngamin ti katugangak ti kadwa na iti talon. Anya ti kunang lakay. Pimanawan dali sa iti kalapaw da? Uwan, bakit? Sabay kahit ko akasumpon iti panagtalon ni Martin. Ang, imo na ti katugangan na nang ibagakan ko na. Sayang. Uray siya. Kayat kumat ni Lisa, tanagagat. Ngam no kas pangarigan kayat danto ti makisugpon kadata iti panagtalon, ay kayat ko lataan. Masigurado. Di da maanusan ti ugali nila kay Matyas. Pag ko naamad, katugangan naman. Ay na, amo kung ti ugali dahi di alakay. Nagkaro ti kinamata pobre na. Manugang namot ni Martin. Pabainan na nga ta. Adadaki di akanayo na apabainan kakabalay dan taon. Into nagkita kayo ka ni Martin, agdamag kantuman. Mabainak na agdamag ka ni Lisa. Taama namat di masaknan. Agdamagak taasidag mo titalon nila kay Matyas. Kan titalon tayo. Anyat urasain. Apay adi pala rumor ti asawa miti siledyaw. Nag-overtime ang nagarado idirabi tas silag ngamin tatang. Iso ana po ya. Anya nag-overtime. Masadot kit di nga agarado Mapanmat lang inton madamdama Uriin kayo kita at tinarado na ijitalon. Basit lang ti saan pa yan alpas. Ay rumbang lang nga galiptak ta asawam. Saan lang amangan ti pagalistuan na. Anya pa'y laang ti kayat yu, tatang. Nagagat mo ti asawa. Uray nagagayt. Tawan mat sa nikwana nga obrain na. Tawan mat la serbina. Tatang. Agpay sumay. Saan ka day nga awan na pulusan ni kwa ti asawam? Nakapubpobre anay kamang. Apay nagawit ka, nagkantrasapa pa'y laeng. Umay kakadimang ilaban. Nalpas ko ti may sakal lang tatang. Pinaginanak pa'y laang jenwang, tamabisin maten. Dagay ka kumaidjay tambak ata nasapa pa'y laeng mait. Umayak mangalay ti danom, tamakain inom dananang kang Lisa. Naparpartakak kanu ngamin amag na, iso asyak ti may. Madama ti sekada. Awan tanom dito'y balay. Ikagsak do'y jay gripaw. Sige tatang. Inakargaan to'y galon, ngaypan ko iji ayanda. Jay dualata ti alam. Asiwam, tayawid mo dito'y balay. Apay agalon lang ti isak daw. Sige, tatang. Naibayag ka mo't lakay. Anda ka di dinagas mo pa'y. Awan ngamin danom iji balay. Napanak pa'y simmakdo, sakbay ngay mayak dito'y. Anya ka di ti araramidan ni tatang iji balay aya. Ay, anjak amo Dinamag na, no apay anasapa ka asimmangpet. Kunanakid din, amapanak ka no mangilaban. Ay na, pasensya mo ni tatang lakay. Ubing pa'y mat. Apay akas lag kabawan.
Saan ngagkabaw bakat? Talaga akas jay ti kababalin na. Ala, ano santan, lakay? Wan bakat, ano saklat ta ni tatang? Nalawa ka di pa iti sana naraupan. Ay, basitan. Tainawis ni Martin, dagiti gagayom na. Nagpatulong, tatulungan ng tumot kanuida. Mabit tayo nga ron makalpas mo kasta. Alisto ni Martin. Ay, imbaglakit di taadda akadwa tayo. Rumbang lang tayo nasawa nakit nga ron ti anak ta. Ay, jak ninamnama ang nagagatgayam. Dakkel ti maitulong nakadata, no kastoy apa nagtatalaw. Sa anak lama ay ayaw kan kuana. Ah, Awan mo't sa ni kuana. Anya nga iti pangbiag na iti pamilya na. Nang runa, kat nalaing mo't ngagputaw. mabiyag na mo't siguro, tasaan mo't asado. Umanay lata ka day na makitaltalaw. Awan mo't nga ron talon na. Day tati parikaw, ti kinaawan sa ni Kuana, ti makapadismaya. No mabalin ka jak kaya ta para iti anak ta. Ang agasawa dan lakay. Saanan ang maibabawi? Pare, kumusta nga iti panlaki pag naadyo iti katugangan? Kintun umay apa nagtatalon. Mangkita ak iti sabali apa kikaduak pare. Jak magustuhan ti panagsasao ti katugangak. Kunakon kay. Talaga akas dyan na, dahil katugangan pare. Nasakit ti panagsasauna pare. Nagasidaglat italon me. Isa narwama kon iti panagsasauna. Ay talaga nakaro. Ipagpagapuklatan ka ni bagat ko pare. Abay, kagura na kangatan ni bagat mo. Nausong bata mo maminsan ni katugangan. Jak ngamin kayat nga adda pagsakitan tinakam na kanyak. Isu alumay klikaklatan iti riri. Imbag ka nagkita ta dito tiyandaan, Mare. Adda ngamin napatid nga ibagakan ka. Anya ka di day jay, Mare? Ay na, naaprubaran ti ipapanmi ka nila kay ko ija abroad. Ha? Ni, jak amo nga agabrod kayo gayam. Kaano? Mabiitan. Kayat nila kay nga ipiyar kada kayo titalon ni. Tapumanaw kami kat ngaron. Mabayag kayo iji abroad? Nalabit akasta. Siyempre, no makasarag kami iti trabaho mi ijay, agbayag kami siguro ijay. Imbag man. Di kan tumat mangliplipat Ay katuan Apaman makapanaw kami. Da kayon to kumati agyan ijabalay. Tapno madaldalusan lata. Ay, umay ka intapay agmerienda. Kabayatan ti panagsarsarita ta. O sige, ilibrim lakit di. Nay, apay nga da kayo pala dito'y balay. Di kayo pala na panidya talaw. Makauma kayo akabalay. Tatang. Kaya't mi pa'y kumati agyan dito'y balayo. Tapno matulungan da kayo. Ang ladingitan mi. Kanya ti kayat mo asawan. Pumanaw kaming tatang. Mapan kami ijay balay da Tony. Tada kaming ti agyan. Agabrod da nga minan. Kat da kami matantimang talon iti talon da. Anya, pumanaw kayon. Uwan tatang. Saan ka di anauma kayon kada kami? Sige tatang. Mapan kamin. Ay, napandan. Ay, awanan katulungan kiti talon ka. Ay, kasano na ituyay? Saan anasaya at timangi dadanas, tagbalat at tumatlakan ka. Surusuruwam timangi patag, tapno naragsak ti biyag mo. Papagayam, ditan, tinaggibusan, ti may sapay, apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biyag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti ang PBC.
Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami kay panang tarabay na inbang nga oras kada kayo amin. Kinapudno Kambya. Na inbag nga oras yu amin papagayam. Inda ibasa ti Proverbio 22, versikulo 9. Agparabor ka kat ibingayam dagiti napanglaw iti taraon mo. Mabindisyonan kanto iti daytoy nga aramid mo. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno Ken Biang. Ditimana tayo dito yan nagpa-Amerika. Daytoy lang balay tayo tinakatakder iti daytoy adiso. Wan nga roon. Itan, adumatan akal kalapaw ti aday ti asidag. Ayan nga ta ni Jose, na binilin ta amang kita iti balay tayo. Umay to siguro. Maminsan samot lang nga umay agdalos iti makaduing ko. Day tamot kit di titulagan tayo. Umay naladalusan. Kalpasan na, irekap namanan. No kumasaan anadawal dagiti anak na. Pinagyan ko kumaita dito'y balay. Saan ba't nga amin tamartilyuan da apagay ayaman dagiti alikaman kan tawa. Sayang. No apay madakas dya dagiti ubing na. Martilyuan dalatan titugawan o dagiti tawa. Siguro dadakalan dagiti anak na ita. Nakarubot ka mat. Adda ka di pakitang danam ita? Inak agdalos di tadakkal abalay. Jak nakapan idinapan alawas, tanagguri-gurak. Saan ka amakadwaan? Taglabaak ita. Kabalak ti agdalos, nga oray may maysak. Alangarod, ingkan. Tapno makaawid ka matla adagos. Napanandag iti ubing. Ay, napandaman siguro na ijay waig. Nagala da iti bukbuka, ig nga ilako da. Anyapay nga iti maala da abukbukaig. Ado ti ubing amapmapan agala. No adda maala da abasit, pagtitipunan da, tapno maurnong. Danda ni awanan maala abukbukaig. Patipay ikan, kat danda ni awan maala ijay tao. Kanayon mat ngamin dagiti dadakkel abang ka amapan agkalap. Datayo ababasit abilugla ang tipagkalap na. Awan maala tayo. Numabalin la kuma. Abugan, dagiti dadakkel abang kang agkalkalap. Tani, di damot mangibatin iti para kada tayo. Ne, adda kayo matgayaman, madam. Mas daawak, tan nakalukat ti balayo. Da kayo matgayam. Wan, talon nga aldaw tinapalabas, manipod simbangpot kami. Kaduam ka din ni sir. Wan, baro. Manula ang atawan nga awan kami. Nagadumatan akal kalapaw iti asidag. Papanawon nyo ka di ida, madam. Ruwar ti inaladan nyo. Ang masakupan nyo ti ayanda. Apay, sa dino tinaggapuan da kita. Iti isla at dinanon ti danon, idinagginginad, madam. Di ta tinagkamangan da, tas anamadanon ti danon. Kastagayam. Saan mi ida papanawan? Takaasid naman. Nagsingpat kayo talaga, madam. Dagiti daduma di ta ababaknang. Patimulis da ti babalay dagiti marigrigat. Nang runa, numasakupan da, tinagpatakdaran da. Nabayagan ka mat, lakay. Anya day taawit mo. At danda, madam. Ket, intag da dagito'y adilata. Ket, nagsarsarita kami pa'y, sakbay ang nagawidag. Imbag man, tada dilata nga insangput mo. Awan nga minamnamak nga ilutok asidaan tayo inton aldaw. Nasingpat da talaga. Saan da kanu apapanawon dagiti nagpatakder iti kalapaw di ta masakupan da. Ay, imbag man. Man-mano ti kasta abak nang. Ay, ngamday di akon rad. Nga akin kuko iti dadakkel abang kaapagkalap. Awan bibiyang nakadatayo. Ket no imbaga ti kaaruba tayo. Api na ikat na kanu ti may sa abasit abilog nga inmasidag iti dakkel abang kada. Ay,
Di kayat da, isudala ang ti agbyag. Iparit da nga adda umasidag iti bangkada. Da kayo ang nagbalay dito igid ti baybay. Ikatin niyo ti kalapaw yo. Tagparamidak dito'y iti resort. Apay, pukwayo ka di daytoy? Tapno pa ikatanda kami laktan ditoy, sir? Nagturid ka na si kababae. Aniya ti pagkarkarit mo, ha? Awan pagkarit ko. Ngam awan ngamin papananmin no pumanaw kami ditoy. Saan ko naparigot na ita? No kinabaalan niyo ti nag-squat ditoy. Kabaalan niyo met ag-squat iti sabali. Urayan mi ti Cross family amang papanaw kada kami. Iso ti amuming akin kukwa ditoy. Ta sino tinangibagakan ka ako kwa ti Cruz family da itoy? Kukuwak na itoy! Nabayag kami ditoy, sir. Awan papanan mi, no papanawan da kami ditoy. Awan bibiyang ko! Saan ka di ang masakupan da Mr. Cruz ti nagtakderan ti kalapaw tayo iti asidag ti baybay? Wamat, apay ka di. Imay itay ni Don Conrad. Kunana apumanaw tayo kano. Tapaaramida na iti resort ti igit ti baybay. Awan karbangan na amang papanaw kada tayo. Tadi namat kukwa da ito'y. Apay nga imbaga na ako kwa na. Sige, iuman ko kan ni Mr. Cruz da ito'y. San abali, tasimang patdan. Ay, dada ka din. Ay na, madanagan ak namin. Ang mga no agpilit ni Don Conrad amang papanaw kada tayo dito eh. Ay, nalabas mat na di Don Conrad. Numuna, takayat na abukudan ti ikan iti baybay. Di na kayat nga agkalap tayo mat iti adalam apasat ti baybay. Uwan nga rod. Dandani saan nga umanay apang taraon tayo ti makalapan tayo. Tagpatingga tayo laang mat iti ababaw. Ay, kanayon ang nakaharang dagiti dadakal abang kada apang kalap. Di tayo makadanon iti adalam apasat ti baybay. Madam, saan ka di ang masakupan yu amin ti asidag ti baybay? Wan, adda ka di parikot, Jose. Kung amin, madam. Jebak nang akin ko ka iti dadakkel abang kaapagkalap. Ibagbagan a pumanaw kami kano. Tapaaramidan na kano iti resort. Ha? Kasano ko maapaaramidan na ti masakupan mi? Madanagan kami, madam. Amangan no mangibaon iti mang demolish iti kalapaw mi. Sino day taabak nang ako na? Kabagyan kano tinangato a politiko, madam. Saan agaputa kabagyan tinangato a politiko? Kat iroruman na kayo. Ti baybay ti pagtataudan ti taraon nyo. Manipud at dadag iti dadakal abangkada. Basitan ti makalkalapan mi. Saan mo ka dingam-ambo ti bagbagada at Don Conrad nga akin kukwa kadagiti dadakkel abang kapagkalang. Apay aya. Kaya't mo ka di agayaman. Saan? Kaya't nakanungamin a pumanaw dagiti squatters di taasidag ti baybay. Tapaaramidan na kanu iti resort. Anya. Apay aparamidan na kat di namat kukwa. Dahita nga rutim baga kadagiti kakadwa ni Jose. Tapno di mang namnama dayta a Conrad. Una ak iti plano na. Anya ti kayat mo asawan? Siyak tagpaaramid iti resort. Ket dagiti squatters ti pagtrabaho. Tangdanak ida iti husto tapno damat pagbiag na. Mayat sa nga agpaiso tinapanunot mo. Makatulong tapay kadagiti marigrigat. Isudan tumot ti agbalin nga empleyado iti resort. Ibagam kadagiti kakadwam nga agnaed iti masakupak, Jose. Amin alalaki, agtrabaho da iti ibangon tayo a resort. Matangdanan kayo amin. Agpaiso ka di, madam. Maadaan kami iti trabaho. Pudno dayta. Mapanan ipag na nila ka iti papeles na tapno mairukin ti proyekto. Inak nga ron ibaga kadakwada, madam. Maragsakan dalakit di. Katinton malpas tinasao a resort.
Ag-training kayo amin. Tada kayo mo lang tagbalin ng empleyado. Madam, anya ka dito sursuruan, tamasapol nga training. Lifesaver. Dagiti agtrabaho iti pakanan, ken pagtagilakwan. No addan to trabaho mi nga squatters. Awan to ti agbisin, madam. Dayta ti tartarigagayan mi iti asawak. Iso nga agtitinulong tayo, Jose. Agpaiso ka di? Damadam ti agpaaramid iti resort, dito ayan tayo? Uwan ka no. Kat imbaga kadagiti kakadwa lalaki, tamaki trabaho damat. Adda nga ro din trabaho yun, no kasta. No kanu malpas ti resort, datayo kanu ti masuruan nga agbalin to nga empleyado. Nagsaya atin no kasta. Maklaat to ni Don Conrad, numarugyan ang makali ti asidag ti baybay. Tapagbalinin kat nga rod adakkel a swimming pool. Nagpintas to nga ro ti lugar tayo, no kasta. Mangipatakder kanu dasar iti pakanan, ken pagtagilakwan. Agkasapulan da nga ro iti trabahador, no kasta. Kasta ti kayat ni sir, akas tulong da kanu kada tayo. Ay na, bendisyonan ti apo ti kakasta at tao. Ay, amo na akitaan ti pagsayaatan ti pada na atao. Saan akas ken ni Don Conrad nga agong? Sino tinang ibaga kada kayo? Akalian nyo ti igit ti baybay, ha? Ti akin ko kwa, tinangibaga akalyan mi. Apay ka di, sir. Sino nga aking kukuha? Ket no kukuak na itoy? Manipod pa ide. Amamukon, no asino ti akin ko kwa ditoy. Napandala ang iti Amerika. Ngamita, addadan ditoy. Natadam ti dilam si kababay. Ibagam kanyak, no asino dayta, tagsarita kami tinalapat. Ha, tiyam mo ket nabaybayanin daytoy adaga. Apay ko nabaybayan. Adda na dutukan amang bambantay iti daytoy adaga. Sino? Ni Jose Agayam. Nasayaat ataw day dyan. Iso a pinalubusan na anang ipatakder kami iti kalapaw mi ditoy. Kayat ko akasarita dayta a Jose. Kaya't da kanu akasarita, sir. Pudno ka di, asika ti katalak ditoy? Uwan, sir. Nabayagan asyak ti katalakda. Apay ka di. No kaya't akasarita ti akin kukwa. Mapan kayo iti balayda. Madamang amin ti trabaho mi. Nagbastos ka na lalaki. Ibaw na ka mapan makisarita, iti kung kunayong aking kukwa iti daytoy adaga? Ha! Siyak, ti aking kukwa! Kasanaw nga rod ang makasarita yo ti akin kukwa. No saan kayo amapan iti balayda? Ayan ti balayda. Day tadakkel a balay, sir. Masigurado nga dada dita. Apay nga ipatang na ako kwa na ti daga. Kasta talaga dagiti agum. Ibagad ako kwada ti anyaman ang makita da. Agum a talaga. Anya nga ta ti pagsasaritaan da kadama. Awan ti pagdanagan tayo. Ta kompleto ti papeles da sir kan ma'am. Natangsit lang day di Don Conrad. Taadda kabagyan na a politiko. Ayunan ka di day ta a politiko ti kinaagom na. Ay, jakam mo. Ngamday ta ti sangka ibagada. Si kagayam ti kunkunada a Conrad. Anyat gagaram. Apay, anya ti ipaaramidyo iti masakupak adaga? Anya ka di ti kukuam. Adda ka di igem mo a papeles? Nabayag ngawan kayo ditoy. Iswa siya kung ti aking kukwa iti dito apaset ti baybay. Makitam ka di, dagiti dadakkel abang kay jay. Kukwa ka amin dagi jay. Urayawan kami itinabayag. Tadda dinutukak. Ang nagbayad kadagiti rumbeng ababayadak iti gobyerno. Saan na mabalin? Kuna ti kabagyak a politiko, ako kwa kun kano daytoy. Agkikita tayo iti husgado. Noadday mo a papeles. No siya, kumpleto ang iti papeles.
Nahiya pa yan. Kalat matay nga angin kan todo. Wan nga, kat awan matidamag nga agdabag yun. Ha, kumita kayo iti baybay. Nagdakkel nga alipugpug. Ay, unay day jahin nga lipugpog. Saan nga tanga umay ditoy? Delikado no umay ditoy. Kitaan nyo! Ay, tinumba na dagiti bangka da Don Conrad. Ay, ininot alum na dagiti bangka. Una yung tinagmamaayan da. Awan makalisi. No tinakaparswaan ti agpungtot. Ako nada. Malmalpasan ti proyekto tayo. Pumintas to ti lugar tayo. Gapo amin kada kayo, kanisar. Ma'am, binindisyonan na kayo ti Apo. Kumusta nga tamot na dyan nga agom? Nadusa nga ta? Di tay amo ti pasamak no nadusa, wano na iranalaan. Ngam no nasaya at kaatao, adayo amadusa ka. Ti managparabor, at adupay aparabor ti supapak amagunod na. Papagayan, ditan tinagibusan ti maysapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Kinapudno Ken Biag. Na inbag nga oras yo amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio 22, versikulo 10. Lisyam ti tao amang ipagarop nga isulaang tinalaing, kat sumardang ti supyat, panagaapa, kan panang pabpabain. Papagayam, intay denggen ti may sapay apakasaritaan, ama itampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno Candia. Mami, asino ti kinasarita ni Daddy iti cellphone na? Ungungtan namat. Ay, jay empleyado ng awan amuna. Ha? Awan amuna? Kasano anak kaadal no awan amuna? Saan mon nga amuan? Basta, amin akakadwami ijay opisina, awan amuna. Da kami laang kin ni dadim kinalaing. Nalaing nga agungat ni Daddy? Apay ana ibagam tikas na. Hindi na panak iji opisina yo. Saan nga mo ti empleyado asumo nga da? Nangag ko nga ibagbagada. Anaungat kayo kanukan ni Daddy. Asino kadakwada tinang ibaga? Saan ko nga amuno asino kadakwada, Mami? Basta nangag ko ti saritaan da. Agasam, nangag kano ni John apag sasaritaan da ijay opisina anaungat ta. Dagiti awanan ammo nga empleyado. Inton kuan sino katak ida amin? No adda makitak akasukat da, talaga asukatan ta ina. Anya pa'y ngay, datakit din ti kalabanan da. Datapay laang ti boss. Di dakat agbain iti boss da. Nalipatan dan adata ti boss. Kastakit din ti bagada. Ha, talaga nga awan utang daan na imbag anakam. Awan babain da ko nama. Awanan da iti modo. Mangkita akman iti mangsipot kadakwada. Tanuan niya ti mangda. Idanon na kadatang. Wen, kasta ti aramidan. Apay anagbayag kasi mangkat. Dimagas kamanan iti ayan ti babaem. Traffic. Jakmet mabalin na pagnaan. Taad dayo no magnaak. Apay adi ka imawag. Lobat ti cellphone ko. Nalipatak nga in charge iderabi. Ha? Adda manen rason mo. Amok at tila di magdagasam manan. Sa dino ko ma. Na-traffic ak nga rod. Jackpot yan day tangay bagbagam. Adda manen dinagasam day tati amok. Anya kalakit din aya. Sige, tagtrabaho ako. Makapaawan ganas ti agtrabaho.
Agtrabaho kayon. Anya pala ang timulmulong langan nyo. Nagbastos at talaga dagi abos tayo. Oray ado tayo as iimatang. Aga padalat tang agasawa. Ay, awanan da iti modo. Ay na, kaslawan nga ron nagadalan da. Kunada na laing dang bastos damat. Ay, nagalas ti ugali da. Inuray da kumaanapan da iti balay da. Sada nagapa. Mapukaw ti respeto tayo kadakwada no kastada ka na yun. Kunada abos da, ngam agunggunay da mo ta bastos. Ay, kita ni Sally oh. Kumit kita ka data. Ay, sip-sip da ita. Kaya't nati pumapel. May samot day nga aso-aso ako nada. Agin sa sayat ka dagiti boss. Ngam liblibyan na ida itiliklikod da. Nalaing mat day tayo ti kalukwan. Hoy, agtrabaho tayo. Ang mga nutila ipulpulong nantumanen kadagiti boss. Aday baga, ngam saan mo nga ibagbaga nga inbagak ma'am? Oh, anya day ta. Ibagam, saan ko nga ibagbaga? Ay na, ma'am. Bastos kayo kano. Kunada Mercy, kan Jenny. Anya? Kasta ti kunada? Ha? Trabahador ko lang ida. Kastakit din ti bagbagada. Kasla kano awan nagadalan nyo, ma'am. Makita dagitado. Kisayak ti sweldo da. Siyak nga'y, ma'am. Ako ha? Ikan ka iti allowance mo. Basta ibagam, nuan niya ti mangag mo nga ibagada kontra kada kami. Ariglado, ma'am. Angam, saan nyo nga ipadlaw nga adda imbagak kada kayo? Wan, di ka madanagan. O sige, inton pangal daw, kadwada ka amangan iti restaurant. Altawan, ngam awan pa'y laing jay sip-sip. Kas kalagdada mo, kanayon mo't akasta. Ngam no datati matraffic kat maladaw ta. Ado asa unibos. Kanya nga tatimpakpakanday jay asip-sip ka dagiti boss. Ay, pinaangutan na nga ta iti gayuma Anya kumaagayuma. Ay, jakman amo. Kasta unay ti panangisakit day ti day jay asip-sip. Ti ko namkit di. Iso ti pan naka-secret agent da. Super sip-sip. Tapno laang makapapel. Hoy, agbirok taman kit di iti umakaranta at trabaho. Ang mga numaalisan ta iti nagalas nga ugali da ditoy. Anyamat tanday iti report mo? Nagado ti kamalina. Sukatam. Apay ka di, ma'am. Kasta mo ti sales iti day ti alawas. Iso aday tati ang report ko, ma'am. Baliwam. Ti ibagak ti report mo. Saan aday ta report mo ti masurot? Kasta ka di, ma'am. Sige, sukatak nga rod, ma'am. Nabaybayag kan ditoy. Ngam di mo pala ang mutar aramidam? Sorry, ma'am. Ala, iyag munto ijay lamisaan ko numalpas mo. Kita agpay nga umuna, sakbay ama ipan iti lamisaan ti manager. Matungpal, ma'am. Api-api nabaliwan ni boss ti report mo. Jakman amo. Diya imbaga na ti ikabil ko kano iti report ko. Iso ko mga ruti nga ramid tapno awan ka mali. Bayam lataditan. Bus nga rod kano. Awan pulos kam malina. Patyom nga awan ka malina. Mayat ko mga rod ati aramid na. O sige, taramida kon. Amang ano agngiwat manan ni boss. Ay, sige. Tama nga na sumangpet manin jay sip-sip a tao. Nasa umon. Agipulong tumanan day jay. Basit ti sales it na alawas. Saan anadanon ti kuta? Kasano da ito yan? Ay, awin nga rod. Imbes adakkel ko matimaida da bonus. Saanen? Sayang. Si kantumat ngamin. Ado ti palpak mo. Apay man na siyak. Ar-aramidak laeng ti rumbang. Rumbang ka di, jay aramidam. Ti panagbababaim. At dayta ka manen. Anya ko mati connection dayta. Ken awan babae. Malas ti agbabae. Imbes aswerte. Awanen Awanen ti dakkel kumaabonos. Kalukwan dayta nga ibagbagam. Ala, ibagam kadagiti empleyado. Ama sapa da asumrek.
Ken, ag-overtime da. Rumbang lang, tapno makasubot ta iti pukaw ta. Masapa tayo asumra, kan masapol nga ag-overtime tayo. Saan tayo anadanon ti husto kuma-sales tayo? Amin tayo kadi, ma'am. Rumbang lang, awan ti maladaw Saan kami matamalad-ladaw kan ni Marcelo, ma'am? Iso nga rod nga ibagbagak, tapno saan kayo amaladaw? Matungpal, ma'am. Darasin nyo nga mintag trabaho, tapno masubot tayo ti rumbang sales tayo. Ma'am. Awan pa ilang ni Sally. Isupay ti maramidan na kumano masapa asumrak. Bayan nyo day ti asani, tada importante nga inaramid na. Umay to Sige kitten, agawaan nyo ti agtrabaho. Tani, mapanakon itilamisaan ko. Hoy, lay mo't asali. Pampanuy-nuyan da ngamin. Ay, ano santa, taginayo, manangarod ti boss. Hoy, anda ko mamot magatang agayuma. Tay karigatak ti gumatang. Apay analadaw ka? Isupay ko mati matrabahwam. Oh, apay adamagam. Dinto pa'y damagan ni Ma'am Sara? Si kakit din? Kasano? Kat imbagada nga ag-overtime tayo. Idinto ta si kakat maladaw ka matasumre. Kan masapa ka nga agawin. Unfair. Saan asyak ti pangibagaan nyo? Hoy, sali-sali ka lang tinaparta ka trabaho mi. May ramraman kami kat nga rod. Sapay naglaing asumao ti boss tayo. Mas daawak mo't iti kinalaing na nga agsao iti saan anasaya at awagas. Ay, day kunada anarugi ta pa nagdildila. Ay, sao? Kayo la sao? Ay, mapanak man lang at iti table ko. No saan da ko maapinanoynuyan ni Sally asumreglaang no kay kayat na. Dinasaya at ko ma. Day ta nga rudkat. Saan ta kumamot ang may ramraman? Isupay kumamot ti matrabahuan na. Ay, kanya nga rod. Ano santa takastoy kat nga rod tinatumpungan ta boss. Ay, kaano ta nga ta makatumpong itinasaya ta boss. Jay kumamot nasaya ti panagsasao ken ugali na. Adan tula siguro nagsapol ta. Saan ta kumanatari gagayan ti agsapol iti sabali at trabaho no nasaya ta iti boss ditoy. No adalakat makita ta na saysayat o di umakarta. Wala. Uray na babati sweldo. Nulakit na tao ti boss. Anya ti madamag, Sally. Ay, kwa ma'am. Kasla kayat dati umakar. No adda umakaran da sa bali at trabaho. Awan tinasakit abakrang ko no pumanaw da. Ado di ta ti mabalin ang maalang nga empleyado. When ma'am. Huh? Anya kumangay no pumanaw da. Saan asyak ti karkaritin da kunakmanan? Jak pagtatakkunan ida. Iso na lang, tano pumanaw da. Amangan no saan unay nga ammo dagiti kabarbaro asumukat ti aramidan da, ma'am. No pumanaw da. Adda amok amabalin asumukat kadakwada. Kasta ka di, ma'am? Wan, uray na yunak ti sweldo da. Anya ti ibagam. Tain may ka dito ayang ko. Ay, padasan ta ti agaplay iti nakita ka mabalinta pagtrabahuan. Sa dino? Iti batog ti dakkel abaro apasdik iti town. Iti pagurayan ti lugan. O sige. Barang may mayat ti boss ijay. Nagdamdama kak nga ruwad. Ket mayat ka no ti ugali ti boss ijay. Saan ka no analaing asumao? Nasaya ato kasta. Ala, padasan ta ti trabaho iti sabali. Barang saan abastos ti boss. Awan pa'y sweldo tayo, tabas city sales. Sapay Jody ti panagbayad ti kuryente. Abang iti balay, kan awan aminan. Awan mabalin tayo, tawan pa'y nga rod sweldo tayo. Ay kwa ma'am, mabalin ka di ti bumali. Ada ka numat interview kini Sally. Anya manenday tanga ibagbagam si ka Marcelo. Noan niya ti kayat kong aramidan. Iso ti masurot, tasyak ka nga rod ti boss. Ay, kasapulak ti igatang ko ti agas ni nanang ko.
Oray siya, ma'am. Kasapulan mi mo ti kwarta. No saan kayo ang makaanos? Ada kada kayo dayta. Nalawa mo tiri daw arwaran nyo. Oh, nangagyo timbaga ni Sally. Ay, sige nga rod, ma'am. Subyekto ti sweldo. Oray siya, ma'am. Umay kon to subyan ti sweldo. Kasano nga itan? Pimanaw matan dagiti empleyado ta. Masapul nga agsampul ta iti sabali at trabahador. Parikot ita dayta. Pinanawan da tamat tayo. Kunkunak laang dayjay. Ngam inpay-pay suda matan ti pimanaw. Ala, awagam ida. Barang agsobli da pay. Inawaga kon, ngam kunada asaan kanon. Nasingpet kano ngamin tibos da ijay immakaranda. Nalabas ngamin ti panagniungiwat mo. Manon ti pimanaw nga empleyado ta. Jay dinungdungo ta nga empleyado. Di tamat mapangnamnamaan. Takanayon mat amaladaw. Agbaliw ta ngaminan. Tapno agbayag dagiti empleyado ta. Ala, ikagumaak dagbaliw. Tapno at dagbayag nga empleyado. Ang kasanoon no awanin ti mayat nga agtrabaho dito opisina. Di ad-adan ang maawanan ta. Boss man, wano gagangay lang nga empleyado, agrin nespeto tayo latta, tagpapada tayo iti imatang ti apo. No narespeto ka iti empleyado, namnamaamat nga agraamdakan ka, kan ipatagda ti trabaho da. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biyan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Jonah Ribotazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.